Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alamchak ateng pen Malong Kisir Bongrung arong arat aphan Avijit Kro pen lakh isi atangka kapajirdam. Kedamtang suri hini ra ingkoi ra isi Matijong achiklo Chinthong ahavar arlo Malong Kisir Bongrung arong pathu aklam along Karlitang Sarsing Bongrung abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council amen pen ingdeng hini football kapathu angdung kiti amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman peng pen chetongdunsi haladak Malong Kisir Bongrung arong sai kachotiki nimarli atum aphan lakh isi atangka nangpiponpo pu CEM Tuliram Ronghang alamchak ateng kachepapleng ponji aphan CEM Tuliram Ronghang kapingkhatpon ateng pensi ove kimi songjapo Avijit Kro arideng pen Malong Kisir Bongrung arong along sai kachotiki nimarli atum arideng lakh isi atangka kapajirdam. Malong Kisir Bongrung arong sai kachotiki nimarli atum sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alamchak ateng pen lamchak nangkachepapleng pon apot aning arong rintilo. Lapen puthot haladak ahavar nimarli atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirponlo. Lapen ove kimi songjapo Avijit Kro aphan sitame kero nimarli atum ahin pen pijirponlo. Lapen bangso ahut Malong Kisir Bongrung along nimarli atum ahin pen ove kimi songjapo Avijit Kro aphan sang nempo han haihu aning kangsam pen pina-an pijirdun rintilo. Chinthong ahavar arat atum non kethurmi ove kimi songjapo Avijit Kro keklem kedam kemesen ajok havar arat atum aning kangsam pen amethang arit along kachotiki ason amung Avijit Kro arideng pijirdun rintilo. News report, Karbi Daily News. Sita bang, CEM abang aning kedo aning kangsam abang. Lapen nangcherapdunlo, anke abang bang lo, lapen aphan chetong, chetong salo, CEM sar apharman. Lasi bang itum aphan lamchak nangchetekanglo. To netum ta la-an apot CEM chak nangchetekang. Ansi itum ta chongdam chepani. Bang pini abang ke asa lamchak ipa pin bang si. Itum aphan lakh isi sita itum arideng.